Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, selamat datang di channel Afriman. Yep. Oke nih teman-teman, dari kesempatan kali ini saya ingin tunjukin tutorial bagaimana cara mengubah atau mengganti bahasa di aplikasi Superindo, teman-teman ya. Nah, jadi kalau kalian masih bingung bagaimana cara untuk mengubah bahasa di aplikasi Superindo, nah mungkin kalau kalian nggak hafal atau kurang lancar bahasa Inggris atau mungkin bahasa yang ada di Superindo kalian, nah kalian bisa ubah aja dengan cara kalian ubah ke bahasa Indonesia. Nah, jadi kalau kalian nggak tahu bagaimana caranya, kalian bisa ikutin aja tutorial kali ini. Oke. Nah, jadi sih caranya itu cukup simpel, teman-teman ya. Tinggal kalian buka aja di sini aplikasi Superindonya. Nah, kalian tungguin teman-teman ya. Kalau kalian sudah masuk ke tampilan awal atau tampilan utama dari Superindo, kalian bisa pilih aja di bagian pojok kanan bawah, teman-teman ya. Nah, di sini kan ada kayak ikon setting ini atau ikon pengaturan. Nah, kalian klik aja di sini. Kemudian kalau kalian pengen ganti bahasa di aplikasi Superindo, nah kalian pilih aja di sini language. Nah, di sini saya kan masih pakai bahasa Inggris tuh ya. Nah, misalnya di sini saya pengen ubah language-nya atau bahasanya menjadi bahasa Indonesia. Nah, tinggalkan klik aja di sini language. Nah, di sini ada dua pilihan, bahasa atau bahasa Indonesia dan juga bahasa Inggris, teman-teman ya. Nah, misalnya di sini saya pengen ubah menjadi bahasa Indonesia, jadi di sini saya pilih aja di sini bahasa. Nah, nanti bakal otomatis bahasa dari pengaturan akun kita atau pengaturan dari aplikasi Superindonya itu berubah menjadi bahasa Inggris, teman-teman ya. Nah, jadi begitulah caranya. Caranya itu cukup simpel, bisa kalian ikutin aja step by step-nya. Kalau kalian masih bingung, kalian boleh komen di kolom komentar. Oke. Oke, teman-teman, gitu aja sih tutorial kali ini. Semoga tutorial kali ini bermanfaat dan seperti biasa nih, teman-teman ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye. See you on next video.